one day. In any mumayo, the politician won't come to the parliament, which I can't make a bunch of band. Unapeleka mimba, unaenda mizilana kwa mwana uja. Panopo mwisho munatek. Mukafuna mzito tawa. Ndale za kukanikani. Pano mwate andi makanoza sister wake. Right? Tinekuti wale siku kutiwa jose yoyitika pa. Afengati zimene zonzo mokuganiza. Ndekuti ungoganiza neya illusions. Because ineyo sendekunziwa. I have no any clue of that. But none of God are prophet here. Just because we are. Prophet Chifuto, the anointed one. Then I know maybe you know me, so no. You think I cannot come with the vocal pastor in it? You know what? So, you know what? Whether you are a prophet, they call yourself, I don't care. This is the politician. Right? And the you know what I'm saying? Don't do that. He's my friend. He's a anointed man of God. Last word. Prophet, last word. Yes. Take care. Apobi, ndiba bazai. Inelo ndani. Right? Let's go. You know some okay. Munagafusa. Tushika njani? Difusa ni wati kana jani. Wake up. Let's go. Let's go. Prophet. Just like that. Okay, all right. Yeah, you. Let's go. Pick it up. A man of God, alindizi wandamene. Nanga zikuchitika so chani hapa. Ziwa wagaku kila ngati kundu. Nimakuza utasea anthu awawo. Awangovuta. Achita nyuma ya wao. Ndovuta kwawo so. Ose ngovuta okoka. Sinanza bwana ukalipa chote. Basa mambo yocho ya. Api. Kana ngeli chimene. Api. Kuti brother wako, ndiwandale, osakhala munthu smart ya. Kokha munthu wanga zinthu zozitika. Umaziwonda mene. Dato wendi kulipa nawo mundali basi tonya kumanga tsako nyumba kuti mabwera kumeko. Basi bevana chimweneza. Pepani ndekuti yani. Don't do that. Uchichisa manyazi feo tukufuna tenge maudindo akulu. Sapanga choche. Yes abwana. Panga. Umata. Aidu. Osamalola kuti anthu ena ake okhanga ndipita osigwira bwino ati andale chachara yake chanchade ake khapa simanga zizizukati nezi. Atonukira na muzimu. Anthu mwana kakakhalisisa waine. Asakhabu neyake. Kumazi wisabini wapo. Ani kudziwa anyumayo inuyo my vote. Kudziwa. My vote ndithu. Please, ndikudziwa kale. Please, muja bwino. Muja bwino. Inusona nusosa mabwera kunoko iya. Anduza papa. Ile nyuma nayo kudziwa kale. Anduza. Kodi ndikamulongoka we? Inoso ndikudabwa. Inoso ndazula popano to. Kodi kwawoso kulisota asikana towonika bwino choncho? Amuneso ndikudabwa sokoka. Ndekafuna kazunguzeso mkati. Mwina nakapima nyumayo nyumayo. What's up? Wena weso. What's happening, y'all niggas? Wena weso. Waka hii kuti vichi. Nah, I wanted to ask you a question, my nigga. And that nigga too in the camp. Yeah, what's up? I mean, what's good? Mdala wa inoso naso mwafuna kufasa jani. Ufuna kufasa jani. Angana Dave. Unapengesa David tu. Nah, man, I ain't make nobody mad, nigga. Uloka free. I ain't make nobody mad, you know what I'm saying? Dave apapa tunena panopa Dave. Alimkeji ya chifukwa cha iwe. Serious. Manga chibana tu. Zibana zo mupanga hizo. See me that nigga right there is too mad about it. So 10 vision 10.
titeni vichi penjani ntchito musange chakuchita mtauni ndere kuisa wakakulu tieno akauko tieno akauko waka wi Satenga life serious. ndundere andi mayo futo lake ndonena kuti olo kuti atuma nkhani ya Nkhuni vanga vandura Nkhuni bino kuwana mwana rasi Iwe nawo marasi chani. Rasi si Devi wapenga apa. Simasiano. Chibwana choka. usose nchibwana Zose chibwana. Yo. anawa masiku anawa inu ngobvesa chisoni tumwava inu si iso nayoso papa ndiye kuti uyu nayonso ndi ulendo Basi tu. Devi nasi zinamba cho. kodi baba anagwera apa mayanga na zawo cheni za polisi apa nuso mpaka mwamaliza polisi yese nditutizona Muzikula. inu nanuso inu Masteni. takulandirani masteni Kuli bwanji? tili bwino omwewo wankhumba uti mayenda nakumaubula basi Wankhumba? inde Umatile kwenda bwanji? choncho ineyo nachokapo pakatipa kuchona koseku basi tumatiti pangeza tevi ndithu Tevi? alipo nyamata wapanopa ndi nkhani yoti tavutikana nayo nyamata uyo ana mmakomo mumwe amayi kumaphunzisa Kuna ngati munena za Burundi uja. aja wamapengako ndimuwa koma iyeyo Alibe tu mwambo amene uja. oye Burundi uja pachade anaza kugwira Ana am Burundi? Zakurugira anthu achoncho. Amabwesa chikhecho chawo. Bwesa ku Kumalawi. ndithu Ndimafuna ndikumane ndi ajo. okay alimo ndithu Ayi, tipezana. eziko kwambiri ninso polishi polishi mpaka kuthiratu yonse Amwene. Kodi ndakula polisi. amatero kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mumafuna kuchita maphunziro a hospitality management. Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi iwiri ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira ma-attachment school imafuna yokha. Fees ndi 200,000 kwacha yokha basi ndipo amalola akupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality mu Chapita Building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anizana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality redefined. omoyo Ayi, ndili bwino. Wapang'ono. Ndithu kwanje sizikuyenda. Ndinatenga ngongoli pamalo pena pake. Ndidzana ndangopeza kuti afika madzulo. Andilanda katundu yesi. Ndi bedi lomwe. Moti ndagona pasi. Kose ma taimani jo akunama kangogo akani basi ndi mmene kalili choncho anangoona chuma kali ndidye nawo ngwasiya afotokozeka akunama uyu mwatenga mwana wake akubweranso transport sikuli lilonse azibwera kuno koma inu ndiye muli ndi ndalama zambiri zoti muzingomwaza basi awa payungi ndafuna kuchithandizo. akunama amayi Mwina mungandithandizeko ndalama olo kundilemba ntchito konda ndalama ndavutika. Ndithu. okay ava ntchitozo ndiona chifukwa kunoko bebena bake bafunika di ntchito ndiona mmene ndipangire
ndikangokambira ndiyeriza kunyumbako ineyo ndo hayi ndithandizeni ndavutika ini ndithu apa ndakhulupirira kuti mundithandize mukuona kadi zoti ya simafikepo chonchi ya koma jo kupepera tu mapepera kwa mtundu wanji kuda amayi akulovanitwa kalikosa azingobwera kuno chakuti chakuti pano akungotchula za choncho mukagule bedi mugulire chani malaya zonse zibiya kumana ndi mavuto amama koma muusungaso mwana wake kuno msayiwale ndichifaka bwera kuzadandaula kwa ine sinanga ndiusunga mwana haya ndendisacheze basi thana nani muthane nokha koma ndioneso kuti ndipanga bwanji kena kake kuti sinanga papa mulibireko Ninasangalala mene anachula tina langa Nati wela kuno mwana wanga Zakale zapita osakaika ndakusinta dzina ndakupata lina kuyambila lelo ndiwe mwana wanga ase zonesa kuti majombo awawo wapeza kuti contract iweyo kuti mpaka iwe majombo choncho ku polisi ajifolo kuti kodiwe panalibepo panalibepo konda zoenda ndangopeza papa mwa iye aliratu ndati haya company ikula ndithu chiputu cha mwini watanisa ma blessings itu ninachilandira mwamphamvu ndangochilandira tsiku lichali yango yankhulani chabeza kuti ino yankhulani chabeza majombo apapa ndikuuze nditangochilandira kwa chiputu zomwe zinachitika ucha ndikundani ndikubwera customer ndichithumba msilikali ucha zanga uyu bouncer uja makondo ubwera mesa masiya chabe jombo imozi ndepa nova mpaka majombo osewa wabwerako ku DRC amwene Kongo siza chibwada kungoti zina kaza chisisi nde imozi apopo ikumenye ndo mazingati wamenye mazingati nanga yokaziwe zimene zoza se iwe pachapati DRC amakhala ndi dola se amakhala ndi drama za nkhani koma chinthu chimodzi ambiri uzaona kuti amagula magalimoto koma kuphwanyisa kawiri ndio usilikaliwo kuli bwino azipanga zitukukozana mwene kunjoya ukuku mafrika kanyumba uzikhala nako ndalama zakudira si anthu zizioneka usati kumangomwera mowa sono vuto yake asilikali ambiri safuna kukhala ndi ana angazakulitire pamawa fo moyo wa chisilikali pena pake sizitenga kuvute wekha zitengera zimenezo ndio usilikali taona papa se imakhala kota yamata tutuwa kwesesa wazi na usafika just still looking broke broke as usual inu tinakuza kale kuti mukamabwera panopa kumabwera ndi discipline koma daily basi wakahingi mwapuka vipi because munayamba ndikala simukanasunta semina nayambira kale inoso mkaduze zochita anthu oti mangodadira makolo anu mayo basi mulibekena kali olozovala zimene izizi zobwereka mayo ife timaziwa inu zana navala chino iwe mesa sabato iyi ndio unavala sozana ungosinta another version chani sabato ya white sabato ya white another version that's mzingodi zunguru mtaunumu basi mwadi mkazigamba anzanu tawa Kongo yanzana kupita mpaka madola iwe teno akauko anda watu apa mama customer kumaponda kupita kuti we're actually drifting drift and change van I was actually drifting makastomani kicheza ndini teno mayo panda ndarama ino mpesa zochita ntau wasongochoka ukoko basi masini tashoka kunyumba kwanu timafika tikadzonde nzathu Dave mene akudwalira muchi nde tinaodira pa gate odira ndithu nthawi yayitali koma no response nde timaona benga tinena kuti poti munthu ucha umayendayenda nde tinangoona be kuti at least timusakesake inu makazonda Dave nde nzathu is our brother si inu mwapengesa mzukulu wanga ndinu nanga ife mwatona kuti tapengesa inu mamusutisa chamba uko
kamadiya mankhwala anji kumene koko mudziwa kuti uja ndi mwana wang'ono inu ndinu achikulire ife sitinapengera taonani zimene zinachitika tsopano Devi wapengeratu akuchita kumutsekera mmene amagona agalu ndi mmene akukhala iyeyo tsopano tikumamangirira mmene moti mmene magogoda kuselira kuno ku front iyeyo tammangirira kuseri kosakanamva mazosayena so wait kumuti ife tampengesa timamusulisa jambe inde kulunga tutalika nampasa jambo inde nanga mukatengana kuti antiyeni kuno basa mapita ngati ndinu nzawo ka ife timangopanga ngati anyamata mazoya anyamata pataoni mangocheza ndikuuze na anyamata inu zimene muupanga sizabwino ife simmene timakhalira amvula zakale ife mukungoyenda opanda ndichochita olo chimodzi ife pasaizi ngati yanuyo inu mungacheche inu mphopo mungaigwire mphopo ndejani so chimenecho chochechera chija timachechera mmadimba mungalime madimba inu no we can't do that I mean we have music taonani olo kusesa chabe panjapo kuti mwanawe tasesa panjapo ine ndili nyumba muno ndikukonza mwina chakudya simuti mnangoti yavi basi timakhati kusaka ndalama tsopano mamaliziro ake ndichani ndikupenga mitu kumationa ife akuluakulu ngati ndife tiwana ndine masteni ineyo ine ndine amayi kapena agogo zimene mupanga sizabwino simukupanga future iyi komata gogo ndangobwera uzangofusa kuti ine ndangokuza mponi kuti mukanaganiza mukhale pasi muganize zathu waipanga choncho kumana inezo ndibalisa ineyo zikundibalisa because sikuti zikundisangalatsa kuti mpaka na munthu zina kuti mukumwika mukhola galo zona zimenezo ndiwoti sunga mugwire nangati kanatani ife tapita kwa sing'anga tapita kuti akungodula zingwe inu mungamfune David utere kumwa iwe ase bwana iwe ase ndio wao kupita zibira get on amaya amafuna jana anawa amafuna Devi ndiye ndati ndiwarangizeko chifukwa mwana wanzako ndi wako yemwe musamalo ole kuti azibwera muno anapita ku nyumba wapeza ife kulibe Devi so kulibe kubwera nokuno osamasegerera awawa anamuzerezesa mwana uchi ndau zaso mukuona ino mukuona mendo udusa ineyo nyengo zomwe ndikumana nazo pano zovuta anthu umanena zovuta mwana wese size ndizi ndikumvesa zonse zikuchitikazi pano tutasanduka zisirutu kumene mpaka ng'oma panja ati ngati kunyumba yasing'anga naziwa kuti akufuna kuti atipempe mayo khala yoyo ngopempa koma ungapereka ndiperekere sadara iwe mene chiko yokowe iwe perekera ndalama ayi wana konza nde iweyo nde ya ujenino nde ya ujeni ya TRC yoyo aya sekoma aya semakhala ali bazinzake kuti naneswa ndigere kwa ujeni futake umanyozera iwe nde vuto lake ngati majombo ngati ndochepa iwe uziwe battalion say tapanga ne link kumene kucha titenge pa contract kose na feso moyo tufuna kuti usinthe uziwa uli ndi phone ya WhatsApp yeah ulibe message tikudalira ya iweyo ukoma kwa chabu ndi chani ine ndini kama keypad asirika amadara na makeypad pange malink pa makeypad ndikuti zima khaso kuti amaendera so ujeni phone imene ikonekera defense force kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mumafuna kuchita maphunziro a hospitality management Northern Hospitality ndi yankho lanu a Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office,
komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi iwiri ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira ma-attachment, school imafuna yokha. Fees ndi 200,000 kwacha yokha basi, ndipo amalola akupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality mu Chapita Building pafupi ndi National Bank, komanso moyang'anizana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri, imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality redefined. Muzibwera bwino kaya. Ndakwetekani itu. Kumwe munali kuda munali kuno komeno. Cholera kaya. Kuma guys, ulatati. Okay, anyway. Ndawo, tabwera tumwe tikambirani zina zake. Kwa master. Ababa do shortage do bezekalo. Shortage? Oh. Mazende sabani. Ndiyo chepa. Nanga ine ndizingo gwira ntchito muno basi osaoneka bwino. Ndakachitira chitukuko simukuona. Ndakapangira chitukuko kaya. Iko mama. Sinatenge ambiri naweso Jo. Mpaka foundation yonje. Kumene ziti dulatu. Sizingakuduleni. Ine ndikamakhala muno ndizioneka kuti representable. What? Bachizungu. Timatokera fulako panono. Ngakhala muira kuyankhulira zizo. Presentable. Igward business. Singaku. No. Ndithu khuluka. Timawerenga every single penny here. Nanga muno. Nemu kamangotenga chisawa. Mukanga tuna kuti mukanduza sinema kubasa. Chabwino tigwirizane. Pamwezi muzindipasa ka amount koti ndizikazikonzera. Chifukwa muno ndisama kuchitiseni manyazi. No, master ndakubasa eni ndimangobasa. Or else. Lembani wanchito. Lembani wanchito azikhala. Esa nchito ndo mwa umabanga zawo. Chimene tuvutikira limodzi nanga zimene zo. Mano, ino ndati ndizioneka ko manage. Nditengeko kandrama pang'ono ndikachitire chitukuko. Basi as if sinema kubasa. Mango ndipasa ya kunyumba ku. No, big relative. Ndizigura beef basi. Muzose zomwe ndimakupangira. Remember last time mutabwera sasa kabla kandi ndake kuzana ndi mene ndali sikwendera panopo. Security wise ngati ngarwandale. Naona kuti very accessible like I said last time. Nde apapa namutenga Gaddafi mafuna ndikanga kuona kuti angathenze motani. Waigwera chiri wabwino kwambiri tunyamata. So waja kusabwino kumeko titana bwino kumeko ka 50 ba nampasa ndito. Munampasa kale katoa. Waja kale sikuti sikuti nali kuti muzagawane zezo ndizana komano chiro bena nagwira kumeko. Sense profession bene anamenya kuti anaje bwino kwambiri. Yeah. So ndafuna ndipasa strategy. Chendofuna. This season, enjoy the best football moments with your hashtag BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. My name is Lakson Zidana. I work with the Malawi Bureau of Standards as Industrial Research, Training and Consultancy Coordinator. So, to zero in on what Industrial Research, Training and Consultancy Unit, which is abbreviated as ITAP, has done. As a coordinating unit, we coordinate the trainings for the SMEs. So, as you might be aware, we have been having this MOU between MBS and SMET to train the SMEs. The reason being, we noticed that the SMEs were struggling to get certification because issues of lack of understanding on how to interpret the standards and make sure that they make everything in place so that they can get certification.
So the trainings have been organized in such a way that the SMEs can interact with the